Остов numéro 6, à la table, s'il vous plaît. Остов numéro 6, Агagi Шарикян. Иштта болх би. Снимай, я сюда. Вон он. Кхин цхьаъ выиграть е. ТӀаккха цхьа диканиг кадо е, кхетийна. Адам, ларло! Ва, ва, ког шилкх! Прогиб! Assaut numéro 6, Imad Agagi, s'il vous plaît, à la table. Ва, Хьалиб! Вуьшта хьайна ма лаьа. Ас боху, ма лаьа хьайна ма лаьа, хечу, коьртаниг выиграть. Во! Кхосса, прогиб, кхосса! Во! Во, Адам, continue. Во, Адам. Ког шалаца хьалаэби, чулатуе. Во. Во. Мобилиз. Ког. Ког. Ког хьовза бе арбах. Во, во. Шайн ма луъу латийша елахьара, ма ницкъ бийр бара аш, ма ницкъ. Летта вушна бета бунч бетр ба. Давай, Адам! Кхеравелла! Во! Альмон, давай! Le bras, le bras. Почти воьлху шуна, Адам. Адам. Тудёж! Давай, во, во! ТӀейохкуьйту хьуьллачаьрга снимать дойту. Я хьуьлла енаш гой хьуна, я хьуьлла Ӏаш берш гой хьуна. Цигахь вай дикка угол полностью хьалаца вала. Хьуьлла гари? А? Хьуьллера полностью гур йолчу кепара. Хьуьлла иштта лаьтташ ю цу дӀа вай. А, цига гай. Лелаш гайта ца гой иштта. Сурт хӀума яккхий выиграть дина ваьлча. Юха шайн кхин а гӀоли меттиг лаьцна иштта. Адам Ганян.